Það er gert, þetta gískátt að væri mjög svekkjandi tap. Já, það var þungt að fá þetta á sig, svo sannarlega ekki það sem átti skilið. Þannig að já, þetta er mjög svekkjandi. Heilt yfir vera miklu betur liðið í allan leikinn. Stjórnaði leiknum alveg frá byrjun til loka og svo er bara þungt að fá svona mark á sig og beint úr horni. Líka það sem er meira svekkjandi er að dómarinn dæmir ekki augljósa hendi á Dalvík í rétt á hana í sókninni á hann fár horni. Þannig að það er bara eins og það er, skilur við. Við erum búin að gera meira en nóg til þess að gera út úr leikinn. Þetta er enn eitt markið svona undir lokleikja sem þið fá á okkur. Af hverju gerist þetta? Já, góð spurning. Sumt hefur verið einstaklingsmistök, sumt hefur verið einbeitingarleysi, annað kannski sem að mér hefur reyndar fundið minnst að vera svona skortur á skipulagi. Mest myndi ég setja þetta á svona bara fókusleysi. Þetta er núna, ég veit ekki hvað maður að segja, fjórði leikurinn í röð sem við erum ekki að fá það sem við eigum skilið, 4.50, þannig að auðvitað er þetta oft þannig að það rignir þá hellir rignir og það er akkúrat tilfinningin sem að maður er með núna sko í dag, en svona yfirleitt á finnum fótboltaleið til þess að gefa þér yfirleitt fara það svo átt skilið, þannig að ef við spilum svona og spilum eins og við erum búin að spila þá veit ég að þetta flippast í hinn áttina fljótlega. Þannig að þú hefur ekki ágjör af frammistöðunum heldur bara úrslitunum? Já, alveg klárlega. Náttúrulega maður er ekki sátt við úrslitin, þau hafa ekki verið sérstaklega frammistöðunar, hafa verið bara mjög góðar og þess vegna var líka ánægilegt að sjá hvernig við vorum í dag. Það var ekki, þeir voru ekki með lítið sjálfstraust, við erum búin að fara vel yfir síðustu leiki hjá okkur og hvernig við erum búin að vera, skoðum allir tölfræði og skoðum bara hvernig við erum með boltan og þannig að sýndi sér líka bara í leiknum hjá strákunum í dag að hvernig þeir lögðu sig fram og hvernig þeir spiluðu að þeir hafa alveg mikla getu og mikla trú á þessu en það var náttúrulega virkilega svekkjandi samt eins og þetta fór í dag. Þú fær sjálfur mjög gott færi í lok leiks, hvernig sérðu það atvik? Nei, bara kemur bolti og ég gefst ekki upp á hann og næ að klafsa stein í gegn og er að fara að slúta niður með vinsturlöppinni, því miður var hann á vinsturlöppinni og varnarmaður þeirra kemst bara fyrir, hann coverar vel fyrir félaga sinni í vörninni. Hugsanlega hef ég átt að vera búinn að taka færi fyrr en ég slapp í gegn svo aftarlega og var svo mikið eftir ennþá, þannig að ég ákvað að taka eitt touch. 2004 ekki, hann hefði sennilega klárað þetta. Það vantaði þessu upp á hann. Svona ef þú horfir í framhaldið, þú horfir á þannig að sigurinn hlýtur að vera á leiðinni. Já, allavega, ef að frammistöðuna, ef við förum að fara að fá það sem við eigum skilið, þá er hann klárlega á leiðinni, en sem segir svo strákana, þetta getur ekki verið viku eftir viku þar sem að maður situr inn í klefa og talar hvað við eigum meira skilið. Við þurfum svolítið að fara líka að taka á móti þessu höggi í dag og vera bara klárir í að stíga upp aftur og bara gera betur og vera meira kliningal í báðum teigunum því að því miður þá erum við að leika mörkum. Ég meina þetta var ekki eins og færi sem við skorum í dag og þeir áttu eitt annað, eða ekki eins og færi, það var einu aukaspyrna á hættulegum stað, það var eina, þeir áttu ekki varla að horfa á markið okkar, þannig að því miður þá fór þetta svona. Við erum mjög neðarlega í töflunni, hefur einhver ágjörð af því að þið getum mögulega fallið? Nei, ég kýs nú að horfa upp, ég myndi hafa ágjörð af því ef frammistaðan okkar væri lélegri, en auðvitað náttúrulega úrslitin er ekki að fylgja með okkur núna. Ég hef svo sem ekki miklar áhyggjur af því. Deildin náttúrulega er að spilast eins og hún er, það er mörg lið að kroppa stigum á okkur öðru. Nú erum við að vera búin að spila við svona mörg af þessu toppliðum, búin að ná í úrslit og líka, ekki kannski fengið það sem við áttu skilið úr þeim leikjum á móti þeim sömu hverjum, en ef ég sem þjálfari þá náttúrulega svolítið að horfa á allt konstruktiv og þannig að ég hef ekki miklar áhyggjur af því, ekki ef við spilum eins og við erum búin að vera að gera, því að við hefum svo sannarlega meira skilið.
Takk fyrir það, Eggert. Takk hérlega.